Arakan Rohingya Salvation Army Chief Janab Amir Muhtaram Hafez Ataullah Jununi sáb, tañí zodi yiánor mutallek dualla buli onorattún dorhás gorír. Ar añára Bangladecór ziba Doktor Yunus sáb asé, tar lóti ar Bangladecór zedún procacon asé, beggúnolla dualla dorhás gorír. Añára beggúne acá gorír, aijjar tarík óilde 19 tarík, 3 mac, 2025. Ei aijjar taríkor modde añára beggúne ei dilor sáte taálla beggúne dua gorí, incállah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára beggúne tuáñr dorbarot touba gorí, tuáñr añárar touba kobul forma. Ai Allah, zedún manúic beci beggúnor guná tui maaf forma. Ai Allah, hususan añára beggúne tuáñr dorbarot arz gorír. Añára Rohingya Salvation Armyr ziba chief, Janab Amir Muhtaram Hafez Ataullah Jununi sáb, tañí ekka zoldi rehai sombonde tuáñttú dorhás gorí, Allah, tui ekka zoldi rehai nosib forma. Ar Bangladecór ziba Doktor Yunus sáb, tui reham gorí, korom gorí, doya gorí, tar dilor mazé reham dali do Allah. Ar Bangladecór zedún procacon, tarar dilor mazé tui reham muhabbot dali do Allah. Ai Allah, tui zoldi rehai nosib bebosta gorí do Allah. Ai Allah, har kisimor mushkilat ore tui asan gorí do Allah. Ai Allah, zedún zorurot asé tui fura gorí do Allah. Ai Allah, zedún mushkil asé, mushkil tui ekka hol gorí do Allah. Ai Allah, acá gorí tuáñr dorbarot mazé dorhás gorír. Ai Allah, aijjar tarík 19 tarík, 3 mac, Allah, 2025 or mazé, Allah, tuáñr dorbaror mazé Romzan Corifor mac, Allah, beci dorhás gorí, acá gorí, ummid gorí, tui ekka zoldi rehai forma, Allah. Tui reham gorí, korom gorí, doya gorí, ador gorí, muhabbot gorí, Allah, tui ham ekka hol gorí de, Allah. Ai Allah, tui ekka ham ekka hol gorí de, Allah. Ai Allah, zoldi rehai bebosta gorí de, Allah. Ai Allah, Bangladecór zedún procacon, tarare tui reham forma, korom forma. Ó Allah, tarare tuáñr dorbar, tarare tui baki rakh, Allah. Musolman, Allah, hás gorí mozlum Rohingyare tui reham dila banai de, Allah. Ai Allah, korom dila banai de, Allah. Ai Allah, ahéri foriyad. Ai Allah, añára beggúnore moutor ottót kalima corif zubane fore fore mouot nosib goijjó, Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Barakatuhu. Aijja hás gorí 19 tarík, 3 mac, 2025 or modde añára Kutufalang kemp 13-r kempottún añára Rohingya kempor modde asé, añára Yasin sura telawot gorídde. Toi sirif ziba niki añárar fura koumor dase lidar ziba Abu Ammar Jununi, ziba Bangladec sorkaror hátor modde heros óiye. Toi ibar ekka zoldi rehai óibolla buli añára dase hás gorí añára Bangladecor prodhan montri Doktor Yunus sábor hásé request gorídde. Toi añára dase hás gorí onorálla buli dase beci beci dua gorá zar, sura Yasin telawot gorí, añára dase Bangladecor zedún procacon ókkol asé, hás gorí senabahinir prodhan óti loiyóre. Toi añárare, añárar koumore zoldi, añárar fura koumor lidar ziba Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, ibare zodi onorá zoldi eri di felaile, hálasi gorí dile beci beci behétor óibo. Zodi añárar lidar ibare zodi eri no dódde óile, onorá hálasi gorí no dódde óile, añárar fura koum, 50 lak koum ín añárar borbad ar de, hóraf ói zaibói de, yiánolla buli añára beci beci ocánti gorír. Te hás gorí zoldittú zoldi añárar lidar Abu Ammar Jununire onorá hálasi gorí diba buli aroz gorír. Toi hás gorí añára Yasin sura telawot cúru gorí. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúiccún Allar gór mosjidor bútore házir óiyi de, añárar zimmadar amire muhtaram Abu Ammar Jununi, Al Jununi hafizahullah, Hafez Ataullah sábore Bangladecor sorkare erest goijjé, añára agete tañlla ekkán dua goríballa Allar hañsé. Ya Allah, hás gorí Bangladecor sorkaror dilor mazé ham golai douk. Hás gorí añárar fodán montiri Doktor Muhammod Yunus sábor dilor mazé ham golai douk. Hás gorí añárar armir fodán montiri Wakaruddin sábor, Wakaruzzaman sábor dilor mazé rahám golai diyaré. Añárar Hafez Ataullah sáb Al Jununi hafizahullah re zoldi halasi gorí douk. Sáñte aró zedún niki añárar dase hawarin ókkol, amir sábor hawarin ókkol asé, Allah beggúnore zoldi halasi gorí douk. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúiccún házir óiyi de, Rohingya Muslim koum aijja manúiccún añára házir óiyi de, aijja de asé 19 tarík, 3 mac, 2025. Añára manúic íne, añárar amire muhtaram Hafez Ataullah Al Jununi Abu Ammar hafizahullah, e tañí sorkaror átor mazé, Bangladecor sorkaror átor mazé erest óiye, tañáre dua gorí aré ekka tañlla dua goríballa Bangladecor sorkarolla hás gorí. Yar baade añárar fodán montiri Doktor Muhammod Yunus sáheb, Allah taala íbar dilor mazé rahám golai douk. Yar baade añárar armir de asé fodán montiri, mane Wakaruzzaman sáheb, Allah manúic íbar dilor mazé rahám golai douk. Añárar Abu Ammar hafizahullah, Hafez Ataullah sábore zoldi Allah rehái gorí douk. اللهم آمين يا رب العالمين.